Siyanamkela Avalanche of Grace kama lawo ndithenjiwe molweni. Namhlanje sifunda kwincwadi ye-Exodus 20. Sizawufunda ivesi yesithathu neyesine. Uze ungabi nothixo bambi ngaphandle kwam. Uze ungazenzeli umfanekiso oqingqiweyo nokuba ngowayiphi na into emiliselwe ezulwini phezulu nasemhlabeni phantsi nesemanzini aphantsi komhlaba. uYehova wayethetha namaIsrayeli wakhupha kwakhe eYibhithe. Namhlanje la mazwi athetha nam nawe, azosivula amehlo, azosikhumbuza ukuba sinoYehova ekufuneka simkhonze yena yedwa, singamdibanisi nabanye uthixo. Nalo othi njena mna bendingamazi uba oyana thixo ekufuneka ndimkhonze nguYehova onguYesu. Mna ndikhulele ndikhonza lo thixo wam. Lo thixo wakho akakho mkhulu kunalo weBhayibhile. Nanko yena thixo ekufuneka simkhonze. Uyezu uYesu ngoku asafuni umuntu ozawuthi mna bendingazi. Yiyo loo nto sisebenzisa wonke la malwimi. Senzela into yoba kungabikho umuntu othi mna bendingazi uba ukhona uthixo ongaphezulu kwabathixo mna endikhulele kubo. uYehova uyakufuna uYesu Kristu, ngoba nguye owathunyelwa uba masiyukhutshwa eYiphutha, indlu yokukhoboka. Akafuni uYesu Kristu sihlale singamakhoboka. uYehova wathumela unyana wakhe kuphela kwakhe, wasikhupha eYiphutha ngegazi lakhe, wayosithenga ngegazi lakhe. Noba kubi, noba kuhle, noba kusebunzimeni obunjani, masingasukini kula Yehova owasikhupha eYiphutha, indlu yokukhoboka. Wahlamba izono zethu, wathi I will remember your sins no more. Singasuki kuye. Noba kumnyamendla, sihlale sikhonza yena, sihlale simthemba empilweni zethu. eBhayibhileni inawo umzekelo omhle esingafunda kuwo, apho kwakunzima. Kwincwadi kaRuthe wokuqala, ivesi 16. Umzekelo endimthandayo nawe onofunda kuwo nam undifundisile. Ngoba uRuthe usemncinci wayekhonza uthixo wamaMowabi. Wakhula kuthixo wamaMowabi, iMoabites God, ekhonza izithixo zamaMowabi. Yayingenguthixo ophilayo lo, kodwa ngothando lukaThixo wahamba wayotshatela emzini apho kukhonzwa khona uthixo ophilayo, uYehova wemikhosi. Wathi esemzini enjalo wabhujelwa umyeni wakhe, kwabhubha nebrother yomyeni wakhe, kwabhubha notatazala wakhe. Basala bebathathu bengabahlolokazi, ngoba umyeni wakhe wayenebrother yakhe enomamazala wakhe onguNaomi. Kwanzima, indlala yathi njena ndilapha, sebengenamntu ngokubanceda. Waye umamazala wakhe uRuthe ekhula, wazibona nje ukuthi mdala, wathi bantwana bam ndiyahamba ngoku, ndibuyela kwilizwe endazalwa kulo nam. Apha bendize ngoba ndandibaleka indlala apha kwelaa lizwe.
yena wam ubhubhile. Ngoku bantwana bam, buyelani emakhayeni wenu, bakhulula ngomoya omhle wecawa. uRute wasala esithi, mama, andinawubasaya ngoku kumnyula Thixo wam endakhula kuye. Simva esitsho ku-16, mandiyifunde, wathi uRute, musa ukundibongoza ngokuthi mandikushiye. Wayesitsho ngomoya omhle naye uNaomi, esithi abantwana basebancinci bangaphinda batshate. Athi mna ndimdala ngoku ngeze ndibe sakwazi ngokuba ndiphinde nditshate, ndibe nabanyonyana nizawuphinda nitshate nabo. Wathi uRute, apho uyakhona mama, ndiyakuya nam. Apho uyakuthi vu khona, uhlale khona, ndiyawuthi vu nam khona. Abantu bakowenu mama baya kuba ngabantu bam. uThixo wakho mama abe nguThixo wam. Verse 17, apho ufela khona ndiyawufela khona nam, ndingcwatyelwe khona. Makenjenje uYehova kum, aphinde ukwenjenje kukufa kodwa okuya kundahlula nawe. Watsho uRute, wathi sahlukaniswa kukufa ma. Wathi uThixo wakho uzawuba nguThixo wakho. Wayetheni uRute? Wabona laa Thixo, ulaa Thixo wamenza into yokuthi angafuni usuka kumamakhe uNaomi. Kwakunzima, kodwa wathi njena andinawuba sabuyela kulaa Thixo, nabe sakhonza izinto eziqingqiweyo, imifanekiso eqingqiweyo, ngumguqe kuyo ngokumna. Wayesebabonile ubukhulu nobungangamsha kaThixo, bapholisa bengabahlolokazi, epholisa nomamazala wakhe ekubhujelweni kwakhe ngumyeni nabantwana bakhe ababini abangabafana. Nathi ufuna senze njani? Siyambona ubuhle bukaThixo empilweni kaRute, siyabona ukuthembeka kukaYehova. uYehova owathembeka kuRute uthembekile nakuthi. Wabonisa ukuthembeka kwakhe, his faithfulness kuRute. Wabonakalisa iloyalty yakhe, ukunyaniseka kwakhe. Wabonisa uthando lwakhe, his love, and wabonisa his kindness, his ukulunga kwakhe uYehova kwimpilo kaRute. Yoloo nto namhlanje ekugqibeleni usizi lwakhe lukaRute ilokuthi andinamsamshiya umamazala wam ngoku selemdala kangaka. Kule ndlala namhlanje kukho isikasithi sendamshiya naye, ndizamshiya nabani? Ukulunga kwakhe wakubonisa kumamazala wakhe uNaomi kwamzisela izibusiso, kwamzisela ii-blessings. Ukulunga kwakho okubonisa kwabanye abantu kukuzisela ii-blessings. God looks at our hearts, abona ukuthi hayi lowa ukulunga kwakhe ndiza kubuyisela ngobuhle. Gqibeleni uRute watshata, tshatela kwisityebi salapha kwifemeli. uRute namhlanje ungugogo, ungumakhulu kaDavid. Haleluya. uRute ungumakhulu kaDavid noJesus. uRute ngenxa yantoni? Ngobuhle owabubonisa. Wazibonakalisa uba uligogo, wazibonakalisa uba unyanisekile, uthembekile ebantwini, akathanda abantu xa benezinto bathi nethi izinto ziphele nje basuke ebantwini. Nangoku wamnceda uNaomi ngoba yayinguye wayemzamela ukutya ngapha nangapha nangapha nangapha, baza balunga ke ngoku.
wonwaba naye uNaomi ngoku sele ngugogo, esele ngumakhulu womntana kaRuthi. Kanti naye uNaomi wayesenikezela esithi hayi phelile okwam, andiovu uzamhlekisa. Nawe funeka uhlale apho ekhaya umthembile lo Thixo ukuba akuzugqibela kunje, akuzugqibela kunje kobu bumnyama obubonayo kwezi ngxaki ozibonayo. Gqibeleni, ekugqibeleni izawuphela udumisa, izawuphela ngendumiso, izawuphela umbulela uYehova. Ayisosiphelo sakho eso. Khuthala namhlanje, ndifuna ukhuthale kakhulu. Uhlale uThixo wakho owakhupha iyiphutha kwizwe lobukhoboka, ungabuyeli kwilizwe lobukhoboka. God bless you. God loves you. Jesus loves you.